Хидар, цавӕр у? Нӕ зоныс цӕуылмӕ фӕлдахыс нӕ ӕд велос. Мӕнӕ куыд нӕ пълан чызг дӕ. А чызг мын уӕраджы сытӕ бавзарын кӕны, афтӕ ничи. Алина, дыджы куы нӕ рбадтаис, уӕд иунӕгӕй тынг хорз дӕр сыдтӕн. Нӕ цыдтӕ, иунӕгӕй алкӕй бон дӕр у цӕуын, бамбӕрстай? Хорз у ӕмӕ Карл Дрез нӕ бонтӕм нӕ фӕсардис, ӕндӕра дисы бафтыдтаиккам. Уый та ма чи у Карл Дрез? Мӕнӕ куыд чи, мӕнӕ ацы транспорт чи рымысыдис, е уый. Бӕлвырддӕр та уый уыд 1817 азы. Уыд ын къахӕйзилӕн механизм нӕма уыд. Ома, сӕлхыты руаджы тылд размӕ. Цӕмӕй сӕуа, уый тыххӕй та велосипедыл бадгӕ хъуыдис къӕхтӕй хиссонын. Схуыдтой йӕ дрезина, ома йӕ ӕрхъуыды кӕнӕджы номӕй. Фӕлӕ иу цымыдис цау. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ 1801 азы Дрезы размӕ велосипед механизмимӕ ӕрхъуыды кодта Уралы цӕрӕг Ефим Артамонов. Йӕ ӕрхъуыдыйӕн патент не скодта ӕмӕ кӕд иуылдӕр Карлмӕ ӕрхауд. Гӕххӕттӕн йӕ тых саст уӕвӕзанӕ. Уымӕй раст, фӕлӕ раздӕхӕм нырыккон рӕстӕгмӕ. Абон у дыццӕг ӕртыккӕгӕм июнь. Нӕ республикӕйы уыдзӕн хъарм, раст зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕгъын чи уӕддӕр ранӕй-рӕтты уарджын. Уый уӕ ӕрхӕндӕгдзинадыл ма бафтауӕд. Велосипедыл цӕуынӕн замманай афон у уӕддӕр. Сӕ кой хуымӕтӕджы нӕ кӕнӕм, абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц велосипеды бон. Ӕмӕ нӕ райсомы программӕ дзурӕм ууыл. Стӕм адӕм ис ссарӕн, велосипедыл чи нӕ абадт, ахӕмты. Велосипед ӕппӕт сывӕллӕттӕ дӕр уарзынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕртӕ дӕр. О, фӕлӕ ӕнӕниздзинадӕн куыд пайда у, ууыл бирӕтӕ нӕ ахъуыды кӕнынц. Фыццаджыдӕр адӕймаджы кӕны амондджындӕр. Уымӕн ӕмӕ скусын кӕны зӕрдӕ, туг дадзинты азгъоры. Дыккаджы та хорзырдӕм ахады иммунитетыл. Стӕй ма Идар, фӕмӕллӕгдӕр уӕвынмӕ чи тырны, уыдонӕн сӕ хос у. Суанг ма магъзы куыстыл дӕр хорзырдӕм ахады, йӕ руаджы адӕймаг фервӕзы ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕй. Херцымӕ нӕ студийы уазӕг йӕхиуыл банкъардта уыцы ивддзинӕдтӕ, уымӕй та нын йӕхӕдӕг радзурӕд, нӕ куыд зӕгъыс? Разы дӕн. Базонгӕ у мемӕ? Базонгӕ уӕм. Абон нӕ студийы уазӕг у Дзанӕгаты Сослӕнбег. Дӕ райсом хорз! Кӕй райсом, уый хорзӕх, фӕсивӕд. Сосланбек райсом раджы нӕм сӕ транспортыл бахӕццӕ дӕ, мыййаг велосипедыл, ӕмӕ нӕ дӕ райсом куыд райдыдта разурманы? Хатыр бакӕнут. Сымахмӕ рцыдтӕн машинӕйыл. Мӕхи цӕттӕ кодтон знон ерынмӕ. Ну, иу къофи бацымдтон ӕмӕ рацыдтӕн хӕдзарӕй, цӕмӕй цӕттӕ уон передачӕмӕ, афтӕ. Куыд бӕстон бацӕттӕ кодта нӕ уазӕг, махӕй бӕстондӕр. Мах дӕр къофи ацымӕм райсомӕй, уый тынг хорз мӕмӕ гӕсгӕ ахады. Чи цай, чи къофи? Ӕнӕниздзинадыл ӕмӕ зӕрдӕйы уагыл. Уый нӕ зонын, фӕлӕ цӕмӕй баххуыс кусай, хорз у. Мах абон сӕрмагондӕй ныхас кӕнын велосипедыл. Бирӕтӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ нӕ разы ныхасы загътам, ома афтӕ сӕм кӕсы, цыма ӕрмӕстдӕр хиирхӕфсӕн мадзал у, фӕлӕ куыд базыдтам, куыд бакастыстӕм Идаримӕ, афтӕмӕй велосипед тынг хорз ахады ӕнӕниздзинадыл. Дӕхиуыл ӕй банкъардтай? Ды цал азы, зӕгъӕм, велосипедыл цӕуыс? Мӕ цӕргӕбонты тренировкӕ кодтон иу фондзыссӕдз азы. Стӕй бамбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн мын фаг у. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгонӕй уыдтӕн зивӕггӕнаг. Мӕхицӕн тыхмитӕ кӕнын нӕ уарзтон. Ӕмӕ афтӕ зӕрдӕйӕн базыдтон, алцыдӕр велосипед цы у, велоспорт цы у, ӕмӕ дарддӕр мӕхи ирхӕфстон. Цӕргӕбонты афтӕ велосипед, ну, ӕдзух мӕм велосипед уыди. Мӕ ма ныры рӕстӕджы дӕр пайда кӕныс нӕуи велосипедӕй? Ну, а фӕстаг рӕстӕджы афтӕ арӕх нӕ, фӕлӕ ну, мӕй ӕртӕ-цыппар хатты афтӕ сыхӕгтимӕ, зонгӕтимӕ рацӕуӕм. Мӕнӕ дендраримӕ, воднимӕ, набережныйты афтӕ нӕхи ирхӕфсӕм. Велосипеды хорзы кӕйттӕ кӕнӕм ӕмӕ адӕймаг чи фӕсӕмбайда арӕх велосипедыл, уымӕн, дам, йӕ рӕуджыты кислород сӕмбайда фараст хатт фылдӕр. Хуымӕтӕг адӕймагӕн та ӕртӕ цыппар хатт, стӕй, дам, тугдадзинтӕм арӕхдӕр фӕхӕссын байдауы туг ӕртӕ цыппар хатты фылдӕр. Уыдӕттӕ хорзыл ахадынч адӕймагыл ӕмӕ йӕ ды дӕхицӕн куыд бамбӕрстай ӕнӕуи, цы хорздзинӕдтӕ ӕрхаста мӕнӕ ацы спорт? Афтӕ ӕнӕниздзинады цӕстӕнгасӕй йӕм куы кӕсай, уӕд физикон фӕлтӕрӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Ну, разӕгъгӕ, Идар, спорты мидӕг куы уыдтӕн, нӕ уӕд афтӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй нӕ хъуыды кодтон. Фӕлӕ мӕнӕн фылдӕр вӕцмӕ эмоцитӕ куыд зӕгъон, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ ӕрдзы уынд, нӕв ивы ӕдзух. Абон хохмӕ цӕуыс, райсом мӕнӕ Беслӕны здӕм цӕуыс, парчы, набережные, куыддӕр ивы. Ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ цыд. Мӕнӕ афтӕ кӕсы, ома уый руаджы нӕ кӕй пайда кодтай велосипедӕй, ныртӕккӕ дӕ ӕнӕниздзинад бирӕ хуыздӕр у. Афтӕ, афтӕ. Уый у, уый у. Ну, кӕд исчи нӕ бамбӕрста нӕ телеуынадмӕ кӕстӕй, уӕд велоспорты архайдтай. Ды цал азы дыл цыди, куы райдыдтай архайын? Стӕй Ирыстоны куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй, нӕ? Скъоладзау уыдтӕн, иу ӕстӕм къласы райдыдтон. Ӕмӕ цал азы уыдтӕ? О, скъоладзауӕй, стӕй студенттӕй ӕмӕ уже ахуыр куы фӕдӕн, кусын куы райдыдтон, уӕд уже Иу ӕхсӕз азы бацархайдтай нӕ велоспорты? Ӕмӕ исты ерыстӕ дӕр архайдтай, нӕ? Соревнованиты дӕр уыдтӕн, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг разрядӕй уӕлдӕр не схӕн, уӕлдӕр нӕ уыдтӕн, уым ӕмӕ куыддӕр зивӕг кодтон, стӕй кӕд мӕхи хъахъхъӕдтон, нӕ зонын. Стӕй мӕнӕ йӕхӕдӕг фӕлварӕн, йӕхӕдӕг мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Сам процесс, кӕй хонынц, уый. Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ хъуамӕ рамбулон, хъуамӕ фыццаг уон, фыццаг уон, размӕ, размӕ. Мӕм нӕ уыд. Стӕй, куыд ӕй зӕгъон, ахӕм кад уарзон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыдтӕн. Ну, чистолюбие кӕй хонынц. Кӕд велоспортыл журӕм, уӕд мӕ дӕ хъуыды тынг цымыдис кӕны. Ныр раздӕры рӕстӕг абарӕм ныры дугимӕ, нӕ? Ныр арӕхдӕр фӕзындысты ахӕм адӕм, кӕдон пайда кӕнынц велосипедӕй, ӕви раздӕр арӕхдӕр уыдис? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ арӕхдӕр. Фӕсивӕд цӕуынц велосипедтыл. Уынынц. Ныр арӕхдӕр дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, о. Раздӕр ӕрмӕст спортсментӕ уыдысты. Стӕй адӕм махмӕ афтӕ бирӕ цӕмӕй цыдысты велосипедтӕ, ӕз уый нӕ федтон. Ӕртӕккӕ та ма прокаттӕ, стӕй велосипедтӕ дӕр алы хуызӕттӕ ис, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн фӕфылдӕр и. Велосипедыл чи цӕуы, уыдон. Кӕд ма велоспорт уыд та, ер зӕгъӕм, ды куы архайдтай, уӕд велоспорт, афтӕ зӕгъӕн, ис къордтӕ уыди, нӕ, ӕвӕццӕгӕн ма ныр дӕр ис. Ер сӕ нымӕц, стӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр уӕд цыдысты ӕви ныр? Спортмӕ, велоспортмӕ фылдӕр цыди адӕм. Раздӕр. Раздӕр, о. Ӕртӕккӕ къаддӕр. Цӕмӕ? Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ. Мах раздӕр цыдыстӕм фӕндӕгтыл. Фӕндӕгтыл. О, машинӕтӕ уыди къад, бирӕ къаддӕр уыдысты. Ӕртӕккӕ та афтӕ ӕнцон нӕу фӕндӕгтыл цӕуын. Дырахады. Фӕлӕ ӕнӕуый мӕнӕ паркты, набережныйтӕ, дендрарийы адӕм фӕцӕуынц ӕмӕ уый уыдонӕн мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр у пайда. Афтӕ. Йӕхи ирхӕфсынӕн. Кӕд ма мах велоспортыл дзурӕм нӕй дӕр, уӕд уый дӕр ма зӕгъӕм, фыццаг ерыстӕ велоспортӕй сарӕзтой 1069 азы Францийы. Йӕ архайджытӕ фӕйнӕгӕй конд велосипедтыл араст сты Руанӕй Парижмӕ. Ӕдӕппӕтӕй та сӕ хъуыдис ацӕуын 1200 метры. Ерысты уӕлахиздзау сси ӕнудӕсазы Джеймс Мур. Дыууын авд азы фӕстӕ велоспорты сси олимпаг спорты хуызтӕй иу. Зӕгъӕм, уӕрӕсейаг Вячеслав Екимов у олимпаг хъӕзтыты ӕртӕ хатты чемпион. Ага. Ӕвӕццӕгӕн, Вячеслав дӕр хъӕуы схъомылмӕ уым бауарзта велосипед. Диссаджы хатдзӕгтӕ кӕныс, мӕнӕ чызг. Ну, ма хъӕуы сывӕллӕттӕ ӕдзух велосипедтыл фӕцӕуынц мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Ой, уӕвгӕ кӕд хъӕуы кой скодтай, уӕд же хӕдзарон фос кӕмӕн ис, уыдонӕн тынг хъӕугӕ рубрикӕ. Табуафси бакӕсӕм ӕм. Уӕ райсомтӕ хорз, уӕ хорз райсомтӕ кӕнӕд Ирыстоны адӕм. Абон ма мӕ фӕнды радзурын гыццыл уӕрыккӕн, уӕлдай каст йӕхимӕ куыд агуры, уый. Йӕ гыццыл уӕрыкк рынчынгӕнын куы байдайы, уӕд йӕ бӕрӕггӕнӕн вӕййы, йӕ фындзы алыварс хуылыдзгӕнын байдайы, йӕ сыдзӕг чъизи вӕййы, хуылыдз вӕййы. Прозибер сын скӕнын инструкцимӕ гӕсгӕ, стӕй уӕд хӕдзары сӕ иу-дыууӕ сахаты ма бауадзын мӕ сӕ фӕдыл рацӕуын. Сӕ фӕдыл куы фӕцӕуын, уӕд фӕкӕсын, мӕ уыцы ленточник лист чи у, уый йеддӕмӕ цӕуын байдайы. Мӕ нӕ фыдӕбӕттӕ дзӕгъӕл уӕд нӕ фӕвӕййынц. Ер ахӕм зылд кӕнын ацы гыццыл уӕрыкмӕ, стӕй уыцы уӕрыккӕн мах хос куы нӕ скӕнӕм, уӕд сомбонмӕ уӕздӕр не скӕндзӕн, стӕй ас дӕр нӕ ратдзӕнис. Ӕрхауыл цӕуы дыууӕ мӕйы. Мӕ дыууӕ мӕймӕ скодта. Ӕнхъӕлдӕн уже дзы уыдзӕнис где-то дӕс килойы дзидза. Уарзут уӕ фос, хос сын кӕнут, зилут сӕм. Махӕн та нӕ ног фембӕлдмӕ. Диссаджы рубрикӕ та рауад, нӕхицӕй раппӕлӕм не мкусджытӕй. Тынг хорз хабар у, нӕ дӕр. Стӕй нӕ уазӕгмӕ дӕр рахизӕм, куыд уарзӕм, афтӕ. Зӕгъ мӕм дӕ хорзӕхӕй, Цӕгӕйдӕр афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ арӕх ис фенӕн ныртӕккӕ нӕ дуджы велосипедтыл чи цӕуынц, нӕ? Ӕнӕуый адӕм. Спортсментӕ О, спортсменты кой нӕ кӕнӕм ныртӕккӕ, ӕнӕуый адӕмы кой кӕнӕм, нӕ? Фӕлӕ фылдӕр хатт раст зӕгъгӕйӕ ис фенӕм мӕнӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты, Ердендрарийы дӕр, зӕгъӕм, парк ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ер кӕй фӕнды, зӕгъӕм, хӕдзарӕй рацӕуын, балхӕдта йӕхицӕн велосипед, райсомӕй ратезгъо кодта, уӕд, зӕгъ ма мын, мӕнӕ велодорожкӕтӕ, нӕ фӕндӕгтӕ, сӕрмагонд фӕндӕгтӕ, цӕмӕй велосыл цӕуай. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕм хатт ис фенӕн. Гъер раст хъуыддаг у, стӕй иннӕ горӕтты, зӕгъӕм, куы вӕййын искуы балцы, уӕд уым арӕхдӕр ис фенӕн. Гъер цӕмӕ у Ирыстон та афтӕ? Мӕнӕ ӕрмӕст Реданты кӕддӕр уыдысты, Редан водныйыздӕм цӕугӕ рахизӕрдыгӕй фӕндагӕй уыдысты. Фӕлӕ уже тынг рагӕй сӕ скодтой, велосипеды дзы цӕуын нӕй. Ну, бӕргӕ куы уаиккой горӕты ахӕм фӕндӕгтӕй, сӕрмагондӕй велосипедӕн бӕргӕ, фӕлӕ ну, уӕддӕр парктӕ нӕм бирӕ, ахӕм зонӕтӕ нӕм бирӕ, кӕм ис цӕуын велосипедӕй. Уӕлӕ мӕнӕ нӕ фӕстӕ кӕсын ӕви хӕ уырдыгӕй иу райдыдтон велосипед. Теркӕн йӕ тӕккӕ фарсмӕ иу ныххӕццӕ дӕн Ногиры онг. Ӕдасдзинад фыццаджыдӕр сӕй тыххӕй кӕм хъӕуы велосипедыл тезгъо кӕнын нӕ сер кӕнын, ома фӕндӕгты кой ракодтам. Ныры фӕнды мӕ, цӕмӕй ныртӕккӕ бирӕ ныййарджытӕ ӕркӕсой ӕмӕ ахъуыды кӕной сӕ сывӕллӕттӕн, цӕмӕй бацамоной, цы бынӕтты хъӕуы цӕуын ӕмӕ кӕм нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ арӕх расӕмбӕлдӕн фӕндагбылмӕ, стӕй уӕлдайдӕр та изӕр милты куы рталынг вӕййы. Ныййарджытӕ куы балхӕнынц сӕ сывӕллонӕн велосипед, уӕд ын цыдӕртӕ хъуамӕ бацамоной ӕмӕ радзурой, уымӕн ӕмӕ ахауын дӕр дзы ис, исты асӕттӕн, Хуыцау бахизӕд, йӕхицӕн дӕр ис адӕймагӕн, сывӕллонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ уынгты цӕуын нӕ хъӕуы велосипедыл. Машинӕтӕ бирӕ, фӕлладуадзон зонӕтӕ нӕм бирӕ и, фӕлтау уым. Ныр куы фелхӕнын байдайынчы велосипед нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ма хъомӕ усы транспорт ӕрцӕуа салсӕггонд, нӕ сытӕй хъӕуы уыдӕттӕ. Нӕ афтид велосипед, ома зӕгъӕм, ӕнӕмӕнг кӕсӕн айдӕн, нӕ рухсытӕ, мӕнӕ светоотражатель кӕй хонынц, ахӕм стӕртӕ дӕ хорзӕхӕй сӕрмагонд дарӕс. Уыдӕттӕ ма ныр разурсытӕ хъӕуы. Ныр мӕ гӕсгӕ дӕр тынг хорз уаид, нӕ равдысты дыккаг хай ууыл куы аныхас кӕниккам, цӕмӕй нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ ма къӕпп кӕной. Ма ӕнкъард кӕной? Ма ӕнкъард кӕной, уымӕн ӕмӕ нӕ уазӕг ма радзурдзӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕрбахаста йемӕ шлем уой, нӕ? Уыдӕттыл дӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, Идар тынг хорз фарста. Рахӕссӕм ӕй иннӕ хаймӕ, куыд зӕгъыс? Ахӕссӕм ӕй. Кӕд бар дӕттыс, уӕд, нӕ? Уӕдӕ. Фӕлӕ фыццаг хай куыд вӕййы, афтӕмӕй Идар дӕхӕдӕг ӕй зӕгъ. Ӕрхӕццӕ ис рӕстӕг гороскопӕн ирон ӕвзагыл. Табуафси, байхъусӕм, нӕ? Байхъусӕм, нӕ? Хорз. Цалынмӕ гороскопы алы нысанмӕ дӕр бӕлвырдӕй нӕ рахызтӕн, уӕдмӕ уал зӕгъджынӕн се ппӕтмӕ чи хауы, ахӕм хъусынгӕнинаг. Ацы бон у тынг эмоционалон, къӕрцхъус ут ӕмӕ быцӕутӕй уӕхи хъахъхъӕнут. Сӕйут уӕдӕ райдайӕм. Овен, фырка, цыфӕнды мадзӕлттӕ ма сплан кӕнат абон, уӕддӕр-иу сӕм лӕмбынӕг ӕркӕсут. Ӕнцон ӕнтыстытӕм ӕмӕ уӕлахизтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы. Ӕхсайы хъуыддӕгтӕм хъӕуы къӕрцхъусдӕр уӕвын, ӕнӕпълан хӕрзтӕй уӕхи бахизут. Телец, гал, уӕ бон рауайджен тынг цымыдисаг, уый та хорз у хъӕппӕрис хи къухтӕм райсынӕн ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕнынӕн. Ашы бон ӕмбӕлы дуканитыл ӕрзилын, уӕ уарзон адӕмӕн лӕвӕрттӕ скӕнын. Уӕ интуици уӕ нӕ фӕсайджын, гӕнӕн ис ӕмӕ уын ног зонгӕтӕ фӕзыной. Близнецы, фаззӕттӕ. Боны фыццаг ӕмбис куыд гӕнӕн ис, афтӕ къаддӕр архайут ӕнӕзонгӕ адӕмимӕ ныхас кӕнын. Стӕй иннӕтӕй бирӕ сӕмӕдӕрты ма нхъӕлмӕ кӕсут, науӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ӕвзӕрой быцӕумӕ чи ракӕнджын, ахӕм уавӕртӕ. Боны дыккаг ӕмбис уыджын хуыздӕр пайда хъуыддӕгтӕ саразынӕн. Рак. Фӕстӕмӕдзӕуӕг, бӕркадджын бон! Уӕ алыварс адӕмимӕ цардыстут иумиаг ӕвзаг. Гӕнӕн ис романтикон ахастытӕ сывзӕрӕн. Уӕ зӕрдӕты райгуырдысты хъарм ӕнкъарӕнтӕ. Бон ма у хорз ахуырӕн ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Лев, домбай. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсы сфӕлдыстадон бон, схизджыстут уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм. Ӕзӕллаг уавӕры бадын ӕмӕ рӕстӕг зӕгъӕлы харз кӕнын нӕ зонут, гъе уый фӕрсы уыл ӕрсӕвджын цымыдисаг саутӕ. Кӕсыдӕр домбайтӕн ацы къуыри хорз у сӕ фидӕны фӕндтӕ аскъуыддзаг кӕнын. Дева, чызг, абон уе мзонд адӕмимӕ баиу ут, уыдоны ӕххуысӕй бирӕ ахсджиаг хъуыддӕгтӕ сараздзыстут. Фӕзынджысты ӕхсызгон зонгӕтӕ бындур ӕвӕрд ӕрсӕвджын ног романтикон ахастытӕн. Боны кӕрон уӕхи бахъахъхъӕнут уӕззау куыстытӕй. Ӕнхъӕлдӕн, ӕмӕ рекламӕйы рӕстӕг дӕр ӕрхӕццӕ. Гыццыл фӕстӕдӕр адарддӕр кӕндзӕн гороскоп, банхъӕлмӕ-иу мӕм кӕсут. Ӕмӕ та мӕнӕ дӕн уӕ цуры, дарддӕр байхъусут нӕ афӕлгӕстмӕ гороскопыл. Виси, бӕрзбарӕнтӕ, ацы бон хуыздӕр у фӕллад уадзынӕн. Кӕд мыййаг исты ахсджиаг хъуыддӕгтӕ саразын сфӕнд кодтат, уӕд сӕ хуыздӕр уыджын ӕндӕр бонмӕ ахӕссын. Абон ног дзаума ӕлхӕнвӕнд ма скӕнут, Къӕчхъус ут, цӕмӕй алыхуызон быцӕутӕ ма рцӕуой. Скорпион, кӕдздым, боны райдиан гӕнӕн ис ӕмӕ уӕ зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа. Бинонты хсӕн уӕхи бахизут быцӕутӕй. Сӕумӕрайсом хорз у ӕмгуыст кӕнынӕн. Ӕнтыстджынӕй ацӕуджысты уӕ фембӕлдтытӕ. Фӕсудынӕй тӕссаг нӕу уӕ интуицийыл куы ууӕндат, уӕд. Стрелец, Фатӕйхсӕг. Абон уӕм адӕмимӕ ӕмзу кӕнын фӕкӕсджын зын. Бацархайут уӕхи хъуыддӕгтӕ уӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ аразын. Гӕнӕн ис, ӕмӕ уӕм фӕзыной чысыл финансон зындзинӕдтӕ. Хуыздӕр у бон уӕ фӕллад суазынӕн ӕмӕ ӕхсызгон фембӕлдтытӕ саразын. Ног зонындзинӕдтӕ райсут, пайдахӕссӕг уыдзысты. Козерог, цӕу. Къухаразынӕн бон. Фембӕлдтытӕ хуыздӕр ацӕуджысты ӕнӕформалон уавӕры. Иу хъуыдымӕ ӕрцӕуджыстут цыфӕнды фарстаты дӕр. Бон хорз у дуканитыл ӕрзилын, ног дзаумӕттӕ балхӕнынӕн. Фадат уын уыджын уӕ финансон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Райсом раджы хорз уыджын ӕнӕниздзинадмӕ хъус ӕрдарын. Водолей, донзау. Бон сӕ рогдӕртӕй нӕу, фӕлӕ йӕм уӕззау сӕстӕй дӕр кӕсын нӕ хъӕуы. Фӕзынджысты ныхмӕлӕуд фарстатӕ, о, фӕлӕ сӕ йӕ рӕстӕгыл иуварс кӕнджыстут уӕ ӕрхъуыдыдзинады фӕрцы. Гӕнӕн ис ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвӕрттӕн ӕмӕ ӕхсызгон саутӕн изӕрмилты. Ӕмӕ нӕ кӕсӕгтӕ! Бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ скӕнджыстут ныфсджынӕй ӕмӕ уӕ размӕ ног пълӕнттӕ ӕрывӕрджыстут. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ! Бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ скӕнджыстут ныфсджынӕй ӕмӕ уӕ размӕ ног пълӕнттӕ ӕрывӕрджыстут. Спайда кӕнут ног саутӕй, фӕстӕдӕр уӕ ӕнтыстытӕм ӕркӕнджысты. Кӕсыдӕр кӕсӕгтӕ раст уынаффӕтӕ рахӕсджысты. Сӕ фӕрсы байгомыджын уӕ фӕндаг карьерӕйы бӕрзӕндтӕм. Уыйадыл нӕ гороскоп ӕрхӕццӕ йӕ кӕронмӕ, ныфс мӕ ис ӕмӕ уын абоны пълӕнттӕ аразынӕн кӕй фӕпайдауыджын, уымӕй. Ныр та уал мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Идар, тынг хорз гороскоп та радзырдтай, уӕдӕ. Ӕмӕ Сослан та цы хъуыды кӕны уый тыххӕй? Куыд зӕгъдзынӕ, фӕстидӕ нӕ гороскоп? Бузныг дын зӕгъын, мӕ гороскоп мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Арӕхдӕр ахӕм хорз ныхӕстӕ цӕмӕй хъусон. Бӕргӕ афтӕ куы уаид. Ракӕнт, мӕнӕ равдыстам, хорз у, куы райдайӕм, уый гороскоп дӕр дӕ нӕ хъӕуы. Ер ӕм куы райдайӕм, мӕнӕ ацы студи, мӕнӕ махимӕ. Уый нысан кӕны, дӕ бон ацӕудзӕн тынг ӕнтыстджын, уӕвгӕ... Стӕй йын абон дӕр загътон, нӕуи бӕркадджын бон, мӕ ма уый фӕстӕ зыдтон, кӕй райсджынӕ ды абон ног зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ абон иннӕрдӕм фӕивӕм ӕмӕ нын ног зонындзинӕдтӕ ратджынӕ ды махӕн ӕмӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн. Сӕй ахизӕм уӕдӕ нӕ велосипедмӕ дӕр ӕмӕ нын куыд бавӕрдтай ныфс, афтӕмӕй разурджӕ куыд хъӕуы раст велосипед равзарын, цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Ай мӕнмӕ гӕсгӕ у сылгоймӕгты велосипед рамӕйы тыххӕй. Ага, йӕ рамӕмӕ гӕсгӕ. Сылгоймӕгты, фӕлӕ ӕнӕуый дзӕбӕх у. Фаг дзы алцыдӕр кӕны, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, афтӕ исты кӕсӕн дзы куы уаид ам. Кӕсӕн дзы нӕй. Ныффысдзыстӕм ӕй дарддӕр. Стӕй ӕнхъӕл дӕн фӕстейӕджынӕй рухс, нӕ? Рухсытӕ дӕр. Уый дӕр уӕд хорз уыдзӕн. Цӕмӕй, зӕгъгӕ, ахызтӕ фӕндаг былмӕ, ӕмӕ машинӕ фӕсӕв дӕ фӕстӕ, цӕмӕй дӕ суна. Ӕмӕ ма куыд загътон, уый размӕ светоотражатель, нӕ? Уыдон дӕр. Стӕй изӕр милты дӕр хъуыды кӕнын, мӕджы разӕй дӕр хъуамӕ уа рухс. О, стӕй куы балхӕнай велосипед, уӕд ӕй хъуамӕ дӕхиуыл скӕнай, дӕхиуыл, цӕмӕй дын дзӕбӕх бадӕн. Раст куы бадай, уӕд дӕуӕн ӕнцондӕр уыдзӕни цӕуын ӕмӕ дӕ настроени хуыздӕр уыдзӕни. Кӕннод раст куы нӕ бадай, уӕд зын цӕуӕн у. Мамӕ та афтӕ каст, цыма кӕцыфӕнды велосыл дӕр багӕпп кӕ ӕмӕ фентъӕрыс. Раст нӕу, нӕ? Ну, не, уый раст у, фӕлӕ ӕгӕр уӕззау дын куы уа, уӕд дзы дард нӕ ахӕцдзынӕ. Уӕззау хъуамӕ ма уа, нӕ? Бирӕ уӕззау дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, ай у ахӕм стандарт. Уӕззӕуттӕм дӕр нӕ хауы ӕмӕ рогдӕртӕм. О, о. Ахӕм велосипед мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн йӕ аккаг уыдзӕни. Ӕрмӕст мӕнӕ цӕмӕй дзӕбӕх бада, уӕд йӕ бадӕн бынат йӕхимӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа. Уӕд та йӕм мӕныл афӕлварӕм. Афӕлварӕм, уӕдӕ. Мӕ йӕм ды дардӕй бакӕс. Раст у ӕви нӕ? Арина Ма сфӕлдах. Не, дӕуӕн ӕй гыццыл уӕлдӕр сисын хъӕуы. Иу фондз сантиметры. Иу фондз сантиметры секунд. Ӕз ауайон. Ардыгӕй бакӕсон. Дӕ къах уалӕс, мӕн афтӕ скӕнон, фӕлӕуу. Ӕз дӕр истытӕ базонон, ӕмӕ цытӕ кусут. Эр сывӕр къах. Ӕртӕккӕ дӕ къах хъуамӕ уа раст. Афтӕ. О. Ома гыццыл бындӕр хъуамӕ уа? Уый бындӕр нӕ уыдзӕни, айуӕлдӕр сисын хъӕуы. Бадӕн Уый руаджы нӕ арӕзт уыди бамбӕрстон ӕй кӕсут гыццыл сыстадтӕ ӕмӕ къах уӕд арӕзтдӕр. Ӕмӕ уже куы цӕуай велосипедыл иу хатт ма дӕ къах сис, ерӕй мӕн афтӕ сывӕр, мӕн афтӕ. О, ӕмӕ дӕ бадӕн бынат, йӕ раст бынаты куы уа, уӕд мӕн афтӕ цӕудзынӕ. Ныртӕккӕ йӕ зӕвӕтыл нӕвӕрдтай, мӕ йӕ зӕвӕтыл хъӕуы ӕрывӕрын дӕ къах, ӕмӕ хъуамӕ уӕд дӕ къах уа ӕмраст. О, фӕлӕ куы цӕуай, уӕд зӕвӕтыл цӕуын нӕ хъӕуы. Уӕд уже раст цӕудзынӕ. О, раст цӕудзынӕ, фӕлӕ йӕ куы взарай, уӕд дӕ зӕвӕт ӕрывӕр. Ӕмӕ къах хъуамӕ уа раст. Мӕмӕ гӕсгӕ мӕ гыццыл къӕхтӕн конд ацы велосипед. Стӕй ма уӕдӕ ракодтам сӕлхы кӕйттӕ дӕр. Нӕма уырдыгӕй фарста ис велосипедтӕ кӕсытыл сӕуӕнч горӕты ис хӕхбӕсты сӕуынӕн. Ер хӕхбӕсты куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй уӕззаудӕр вӕййы, нӕ? Горӕтӕн сӕ сӕлхыты сахам хъомау горӕт сӕуынмӕ гыццыл нын сӕ фӕбӕлвырддӕр кӕ. Ну, ай мӕнӕ горӕты дӕр цӕуӕн ис, паркы дӕр цӕуӕн ис, ну, бынтон хӕхты. Нӕ зонын, стӕй зымӕгон дӕр бӕззы. Эр гололед куы нӕ уа, фӕлӕ афтӕ мит куы уа, уӕд дзы цӕуӕн ис ахӕм цӕлхтимӕ. Хӕдӕгай ды миты кой ракодтай, цыма мӕнӕ хӕдтулгӕйӕн куыд ис фӕивынц нӕ резинӕ, афтӕ схонӕм нӕ? Зымӕгон ис, сӕрдыгон, ер велосипедтӕн дӕр афтӕ у? Ну, бынтон афтӕ, зымӕгон чи фӕцӕуы, нӕ, фӕлӕ ну, мӕхӕдӕг кӕддӕр цыдтӕн, мит уыди, афтӕ уазал нӕ уыди, нӕ? Ӕмӕ ацы цӕлхытӕ, именно мын ацы резинӕ уыд, уый бӕззы зымӕгон дӕр. Тынг хорз. Ӕнӕ сур бынӕттӕ хъӕуы агурын мӕ сӕн. Велосипед балхӕдтай. Бирӕтӕ нӕ фембарынц, рӕхысмӕ ӕркӕсын хъӕуы, зӕгъӕм, байсӕрдын ӕй хъӕуы. Цӕмӕ хъӕуы ӕркӕсын, мӕнӕ скоростьтӕ кӕй хонынц, нӕ? Фыццаджыдӕр хъуамӕ адӕймаг цӕмӕ ӕркӕса, цӕмӕй, зӕгъӕм, исты ӕвирхъау хабармӕ ма бахауа. Байсӕрдын хъӕуы велосипед, йӕ агрегаттӕ хъуамӕ уой сӕрд. Ӕрмӕст дӕр бакӕсын хъӕуы. Зӕгъӕм, парчы цӕугӕ скоростӕ ивын нӕ хъӕуы. Рацыдтӕ хӕдзары иу скоростмӕ. Ууыл баззадтӕ, нӕ? Алина, сӕмбӕхсыс сӕ уым дӕ къухтӕ. Цыдӕр дӕм ивӕджджигӕн. Идар нӕ фидаусы дзабырты мӕнмӕ адон акӕ. Адон дӕр бахастай, федтон цӕмӕ велоспорты чи фӕархайдта, ахӕмтӕ скӕнц. Иу гыццыл дынджыргомау уыдзысты, фӕлӕ ницы Низ кӕны цъындатимӕ сӕ скӕнджынӕ. Ӕцӕгӕйдӕр ауыдтон цӕмӕн ахӕм уыдысты ӕмӕ адон афтӕ бамбӕрстон мӕ велоспортыл, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм хуызтӕ цӕмӕ сты, дӕ хорзӕхӕй радзур ма сӕ, цы сты адон? Ай именно мӕнӕ спортсментӕ цӕмӕй цӕуыл фӕцӕуынц, ахӕм дзабыртӕ сты, нӕ? Ӕмӕ сӕ пъедальты сты ӕндӕр. Ӕндӕр. Цӕмӕй куы сбада спортсмен ӕмӕ йӕ къах педалимӕ мӕнӕ афтӕ Ныффидар ӕй кӕна? О, ныффидар кӕна ӕмӕ уӕд бирӕ хуыздӕр у цӕуын. Адон нӕ кӕныс нӕ дӕр, фӕлӕ ӕз хъуамӕ бацӕттӕ кӕнон. Ӕмӕ дын перташкӕтӕ ацӕттӕ кӕ Адон дӕр ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты, Идар. Шлем та дӕу уӕд. Дӕ прическа дын фехалӕм. Мӕсти мӕнӕ ам мӕ фӕстӕр багӕпп кӕмӕй иумӕ сӕвджысты. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, куыд кӕнгӕ у? О, Мамыл, на, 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 со, фӕлӕуу, ха, ха. Мӕ фӕфылдӕр кӕныс. Ха, мӕ хуыз раст ӕй скодтон. Тынг раст. Фӕлӕуу, фӕлӕуу. Идар та перташкӕтӕ. Диссаджы дзӕбӕхтӕн мӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй, цӕмӕй уӕртӕ нӕ теленадмӕ кӕсджытӕн зӕгъон, абон ма нӕм рубрикӕ кӕй нӕ. О, дӕ хуыз скалдтай. Рубрикӕ дӕр мӕнӕ мӕ хуызӕн цымыдис уыдзӕн ацы райсом, да, Идар? Ой, ой. Хорз, да бакӕсут рубрикӕмӕ уал. Райсом хорз. Абон уын радзурдзынӕн, адӕймагӕн йӕ дӕндӕгтӕ куы фӕхъӕуы, уӕд дарддӕр куыд кӕнгӕ у, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стоматологи абоны бон тынг размӕ ацыди. Стӕй адӕмӕн дӕр сӕ уавӕртӕ кӕмӕдӕр фӕхуыздӕр сты, ӕмӕ сӕ нӕ фӕнды дарын искӕ дӕндӕгтӕ. Стӕй ӕрыгӕтты дӕр ӕмбарын, ӕрыгон адӕймагӕн искӕ дӕндӕгтӕ куыддӕр йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы ӕмӕ сӕ ӕфсӕрмы кӕны. Уымӕн абоны бон мах ӕвӕрӕм, импланттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Мах сӕ сӕвӕрӕм ӕфсӕрӕн йӕ мидӕг, стӕй сыл уӕлейы сӕвӕрӕм дӕндӕгтӕ. Уыдон дӕр вӕййынц алыхуызӕттӕ. Цавӕр имплант хъӕуы сӕвӕрын адӕймагӕн, уый дохтыр равзары йӕхӕдӕг. Арвитӕм ӕй фыццаджыдӕр скӕны компьютерный томографи кӕй хонынц ӕмӕ фенӕм мах ӕфсӕр, фенӕм стӕг, цавӕр стӕг и, цас у йӕ йӕ объем кӕй хонӕм, уый. Уымӕ гӕсгӕ мах равзарӕм импланттӕ. Дарддӕр мах адӕймагы арвитӕм мӕрӕтты анализтӕ. Фыццаджыдӕр ын фенӕм йӕ сӕкӕр. Уый тыххӕй ма сӕкӕр уӕллоз кӕмӕн вӕййы, уыдонӕн импланттӕ ӕвзӕр бадзӕбӕх вӕййынц. Ӕмӕ дохтыр рынчынӕн уый радзуры, уый йын бамбарын кӕны, цӕмӕй сомбон зона, ис ын ӕвӕрӕн импланттӕ ӕви нӕй. Дарддӕр мах уыдон иууылдӕр анализтӕ куы сымбырд кӕнӕм, снимок куы фенӕм, мӕ нӕ зӕрдӕмӕ алцыдӕр куы фӕцӕуа, уӕд равзарӕм цавӕр хуызы импланттӕ ӕвӕрӕм, стӕй цавӕр хуыз дӕндӕгтӕ уӕлейӕ лӕудзысты, уый. Импланттӕ сӕвӕрӕм иу бонмӕ, нӕ бон у хсӕз дӕр сӕвӕрын, цыппар дӕр, аст дӕр. Риссаг не сты. Адӕм тынг тӕрсынц, фӕлӕ риссаг нӕу. Сӕвӕрӕм импланттӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дӕндӕгтӕ мах нӕ бон у сӕвӕрӕн, цалынмӕ импланттӕ нӕ дзӕбӕх кӕной, уӕдмӕ дӕндӕгтӕ не вӕрӕм. Уӕллаг ӕфсӕрыл рацӕуы цыппарӕй ӕхсӕз мӕймӕ, быннаг ӕфсӕрыл ӕртӕ мӕйы банхъӕлмӕ кӕсӕм, стӕй нӕ бон у ӕвӕрын дӕндӕгтӕ. Имплант йӕхӕдӕг у титанӕй конд, ӕмӕ имплант мӕнӕ ӕфсӕры цы ныззилӕм, уый у йӕхӕдӕг. Бирӕ адӕммӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕймагӕн нывзилын цӕттӕ дӕндаг, уый раст нӕу. Фыццаг уал ныззилӕм имплант ӕфсӕры, Уӕлейы импланты хуылфы сӕвӕрӕм дӕндаг. Нӕ бон у иу бонмӕ скӕнын уый, нӕ бон у имплант куы дзӕбӕх вӕййы, уӕд. Ӕз арӕхдӕр кӕнын имплант дзӕбӕх стӕгы куы ныффидар вӕййы, уӕд. Имплантӕн йӕ сӕвӕрдӕй хъуамӕ рацӕуа уӕллаг ӕфсӕрыл ӕхсӕз мӕйы, быннаг ӕфсӕрыл ӕртӕ мӕйы. Уый фӕстӕ махӕн нӕ бон у ӕвӕрын дӕндӕгтӕ. Ӕстӕм хатт афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ имплант стӕг нӕ ныффидар вӕййы. Уымӕн дӕр хос ис, мах имплант кӕнӕ баивӕм, кӕнӕ сӕвӕрӕм ӕндӕр бынаты. Уыцы ныхасы ма мӕнӕ адӕймагӕн импланттӕ нӕ цӕуы, уый раст нӕу. Вӕййы афтӕ ӕмӕ кӕнӕ раст ӕвӕрд нӕу, кӕнӕ стӕг фаг нӕ кӕны, кӕнӕ раст имплант дохтыр нӕ равзары. Фӕлӕ йӕ мах баивӕм, ӕмӕ уӕд алцыдӕр вӕййы хорз. Имплант мах иу хатт куы сӕвӕрӕм, уӕд хъуамӕ цард-цӕрӕнбонты адӕймагӕн лӕууы. Махӕн ӕрмӕстдӕр у ивӕн уӕлейы цы коронкӕ сӕвӕрд и, цы дӕндаг, уый ивӕм, фӕлӕ имплантмӕ мах не врӕм. Хъӕуы йӕм зилын, сыгъдӕг кӕнын. Ӕппынкъаддӕр афӕдз иу хатт хъуамӕ бацӕуай дохтырмӕ ӕмӕ йын фенай, йӕ фыдтӕ алыварс куыд сты, вӕййынц ӕмӕ рӕсыд вӕййынц ӕмӕ сын хъуамӕ хостӕ скӕнӕм. Адӕймаг импланттӕм хос куы зила, дохтырмӕ куы цӕуа, уӕд цард-цӕрӕнбонты дӕр ын ницы зиан ӕрхӕсдзысты. Уӕ дӕндӕгтӕм кӕсут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Заманайы рубрикӕмӕ та бакастыстӕм ныртӕккӕ. Эхи дӕр махӕн та хъӕуы куыд уыди, зоныс? Нӕ сыхӕгтӕм иу велосипед уыди, мӕ чызгӕй лӕппуйӕ, ол иу абад, мӕ цалынмӕ рӕстӕг ис, уӕдмӕ скъӕргӕ афтӕ сыхты, сыхты, сыхты. Стӕй иннӕ куы рцахсадӕуӕд. Нӕй мӕ фӕнды зӕгъын дын стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ, раарфӕ дын кӕнын ацы бонӕн. Нӕ абон велосипедыл чи цӕуы, уыдон бӕрӕгбон у. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы нӕниздзинад, цӕмӕй ноджы бирӕ азтыл велосипедыл рауай-бауай кӕнай ронг уӕнгтимӕ. Ӕмӕ гъер ахӕм мода нӕм фӕзына. О. Дӕ руаджы. Стыр бузныг фӕсивӕд. Ӕмӕ уӕ ныхӕстӕ Хуыцаумӕ фехъусӕнт, ӕцӕгӕй фӕкӕсӕнт ӕмӕ фӕстӕмӕ дзӕбӕх ӕрцӕуӕд. Ӕнӕниз ут, дзӕбӕх ут сымах дӕр. Нӕ абоны эфир дӕр та кӕронмӕ рхӕццӕ, нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниз. Цӕмӕй уат уӕнгрог ӕмӕ хъӕлдзӕг, уыцы хъуыддаджы та уын гӕнӕн ис ӕмӕ баххуыс кӕна велосипед. Простоквашинойы постхӕссӕджы загъдау, уӕвгӕ уӕ зӕрдӕйы ахаст хъуамӕ ахӕм хъуыддӕгтӕй аразгӕ ма уа. Транспортимӕ ӕви нӕ уымӕй, кӕддӕриддӕр хъӕлдзӕг ут. Уӕ бонтӕ уӕхи фӕндиаг ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ! Цӕуын зӕххыл дӕ буц фӕрнӕй уӕнгрогӕй, Сӕрбӕрзондӕн дӕ чызджы ном хӕссын. Мӕ фыд цы уыд, Хуыцаумӕ мах бинонтӕн хорзӕй, Ӕз уыдӕттӕ дӕ номимӕ бӕттын. Ирон дзырдӕй ды мӕны цух рӕвдыдтай, Ирон ӕгъдауыл сахуыр кодтай мӕн. Ӕмӕ йӕ кӕд мыййаг нырма нӕ зыдтай, Мӕ фыд иронау зарын ӕз дӕуӕн. Зындзинӕдтӕн фӕрӕзтай фидарӕй уӕндонӕй, Уыдтӕ фӕзминаг адӕмӕн ӕдзух. Ӕмӕ куы фехъусын мӕ чызг зӕгъгӕ дӕ номӕй, Мӕ зӕрдӕ мӕстӕй авӕййы уӕд цух. Ирон дзырдӕй ды мӕн ӕдзух рӕвдыдтай, Ирон ӕгъдауыл сахуыр кодтай мӕн. Ӕмӕ йӕ кӕд мыййаг нырма нӕ зыдтай, Мӕ фыд иронау зарын ӕз дӕуӕн. Ныййарӕг дӕн кӕд